На кадрах этой хроники 40-х годов танцовщица Раймея Булисова. Она была артисткой Крымско-Татарского драматического театра. Раймей Булисова родилась в 1918 году в селе Ахманай Ленинского района. После окончания школы училась в Акмесджите в музыкально-хореографическом училище. Cenk başlanğanda Raymetam nege kete de, olarnı tantsevalnıy gruppanı alıp kettiler nege, pered ranenımi i sovetskimi soldatami vıstupat. Bir yere o netkende poçti çto ves front ona proşla. I bara oynay. Soñ oynap bolğan soñ, vidimo, vals ne tüşeler. Rokossovskiy, voyenaçalnik sovetskoy armii, liçno on eyo priglasil tantsevat. Ona tak gordilas, çto ona tantsevala s Rokossovskim Konstantinom. В 1944 году Раймия Булисова была выслана в Коканд, вышла замуж, стала матерью троих детей. Cala-Quduq degen yerde direktor Doma pionerov bolıp çalıştı. Yahşı çalıştı, krujoklar çalışa edi türlü-türlü, balalar qatnay edi. Men olarnıñ evine kirgen edim. Kirsem, mağa albom körsetti. O qadar dülber resimler bar edi. Raymettan oynay, tantsuyt. Kapak, indiyskiy film, eto, indiyskiy oyunlarnı oynay şu kostümlerde, tsıganskiy. Раймея Булисова работала в поселке Аим, затем с семьей переехала в город Янгиер, учила детей крымско-татарским танцам. Bek yahşı, dülber, namıslı Raymettan. Bek güzel oynay edi, toylarda tım-tımğa tüşer edi. Кроме вклада в культуру, Райме hanım активно участвовала в реабилитации прав крымских татар. Умерла в 1970 году после тяжелой болезни. Ей было 52 года.